¿Cómo he podido permitir que le ocurriera esto a mis hermanos? Encerrados en estas celdas, nuestra sed de magia nos consumirá. Pronto acabará todo, traidor. Lord Garithos planea ejecutaros al amanecer. La noche se me hará eterna. Estos elfos me ponen los pelos de punta. No te preocupes. Esta prisión fue construida por el Kirin Tor para retener a sus mascotas. La magia de los elfos es inútil en estas celdas encantadas. Saludos, Kael'thas. Supongo que no llegamos demasiado tarde. Al contrario, Bash, llegáis justo a tiempo. Vuelvo a estar en deuda contigo. Pero, aunque liberemos a mis hermanos, no tenemos a dónde huir. Las tropas de Garithos nos superan 10-1. Os halláis en una peligrosa encrucijada, Kael'thas. Podéis quedaros aquí y morir a manos de los humanos, o elegir un camino más oscuro hacia la libertad. ¿Cuál es ese camino oscuro? En la ciudad que tenemos encima hay un portal, una puerta que lleva a otros mundos. Sí, mi señor Illidan nos espera al otro lado de ese portal. Conduce a tu gente hasta él y os forjará un nuevo destino. Saciará la acuciante sed de tu gente. ¿Aliarme con un demonio traidor o conducir a mi gente a una muerte segura? Aquí no hay elección alguna, Lady Bash. Tendremos que liberar primero a mis tenientes. Podrán reunir a los demás mientras asaltamos la salida. Así se hará. Percibo algo escurridizo. Estoy nerviosillo. Así se hará. El tiempo escasea, mortal. En el nombre de Azshara, a tus órdenes. Por la emperatriz. Vengaré a mi pueblo. Nadie juega ¿Qué pasa? conmigo. Venganza. Muy bien. Deberíamos movernos en breve. ¿Ya? Sí. Era Satyar. Percibo algo escurridizo. Es un placer. Esto es demasiado fácil. Se hará ¿Qué nuestra pasa? voluntad. Estupendo. Haré lo posible. Es un placer. Muy bien. Haré lo posible. Estupendo. Príncipe Kael'thas, sabíamos que vendrías. Ahora mismo. Vengaré a mi pueblo. ¡Que el fuego os ¿Se purgue! necesita mi ayuda? Soy tu siervo. Deberíamos movernos en breve. Estoy nerviosillo. Haré lo posible. Muy bien. Estupendo. Así se hará. Es un placer. Ese guardia va a dar la alarma. Hay que detenerlo. Ha dado la alarma. ¡Preparaos! Percibo algo escurridizo. Vengaré a mi pueblo. Estoy nerviosillo. ¿Qué pasa? Deberíamos movernos en breve. Siento poderosos espíritus que se agitan cerca de aquí. Arthas asesinó a algunos archimagos cuando la plaga asoló esta tierra. Ahora sus espíritus invisibles no encuentran reposo. Quizás deberíamos localizarlos y traerles paz. Percibo algo escurridizo.
Estupendo. Se hará nuestra voluntad. Estoy nerviosillo. Estoy ansiosa por entrar en acción. Sí. ¿Qué pasa? Percibo algo escurridizo. Haré lo posible. Muy bien. ¡Atacan a nuestras fuerzas! Vengaré a mi pueblo. Así se hará. Nadie juega con... Deberíamos movernos en breve. Estupendo. Es un placer. Estupendo. ¡Atacan a nuestras fuerzas! ¿Qué pasa? Esto es demasiado fácil. ¡Venganza! ¡Que el fuego os purgue! ¿Se necesita mi ayuda? Sentid mi ira. ¡Atrás, engendro de la oscuridad! Estoy nerviosillo. ¡Venganza! Así se hará. Esto es demasiado fácil. ¿Sí, camarada? ¡Atrás, engendro de la oscuridad! ¿Ya? Deberíamos movernos en breve. Haré lo posible. El tiempo escasea, mortal. Percibo algo escurridizo. ¡Que el fuego os purgue! Esto es demasiado fácil. Vengaré a mi pueblo. Muy bien. Así se hará. Es un placer. Estupendo. Haré lo posible. Vengaré a mi pueblo. ¿Ya? ¿Qué pasa? ¡Que el fuego os purgue! Los elfos de sangre esperan. No hay maná suficiente. Estoy nerviosillo. No hay maná suficiente. No hay maná suficiente. Deberíamos movernos en breve. Nadie juega conmigo. Percibo algo escurridizo. Se hará nuestra voluntad. Estupendo. Percibo algo escurridizo. Muy bien. Así se hará. Es un placer. Muy bien. Estupendo. Deberíamos movernos en breve. ¿Se necesita mi ayuda? ¿Qué pasa? ¿Sí, camarada? ¿Se necesita mi ayuda? Estoy nerviosillo. Vengaré a mi pueblo. Estoy ansiosa por Percibo entrar en algo acción. escurridizo. Sí. Los no muertos se refugiaron en estos túneles cuando retomamos la ciudad. Haré lo posible. Estupendo. ¿Qué pasa? El tiempo escasea, mortal. Deberíamos ¿Hay movernos alguien en herido? breve. Vengaré a mi pueblo. Venganza. ¡Que el fuego os purgue! Venganza. Estoy nerviosillo.
El tiempo escasea, mortal. Prueba mi aguijón. Vengaré a mi pueblo. Deberíamos movernos en breve. Sí, camarada. Percibo algo escurridizo. ¿Qué pasa? Se hará nuestra voluntad. Estoy nerviosillo. Haré lo posible. Así se hará. Muy bien. Esto es demasiado fácil. ¡Que el fuego os purgue! Percibo algo escurridizo. Vengaré a mi pueblo. Esto es demasiado fácil. Venganza. Es un placer. Así se hará. Haré lo posible. Es un placer. Esto es demasiado fácil. Estupendo. Muy bien. Como ordenes, príncipe Caelzas. Nadie juega conmigo. A tus órdenes. ¿Qué pasa? Es un placer. Así se hará. ¿Ya? Pa'lante. No hay maná suficiente. ¿Se necesita mi ayuda? Estoy nerviosillo. Estoy ansiosa por entrar en acción. Estoy ¿Qué sediento te de magia. preocupa? Se hará nuestra voluntad. En el nombre de Adshara. Deberíamos movernos en breve. Ese interruptor que hay al otro lado soltará a las criaturas contra los guardias. Haré lo posible. ¿Hay alguien herido? Estoy nerviosillo. Te toca. Sí, camarada. ¿Se necesita mi ayuda? ¿Qué pasa? Muy bien. Deberíamos movernos en breve. Vengaré a mi pueblo. Percibo algo escurridizo. Es un placer. ¿Qué pasa? Estupendo. El tiempo escasea, mortal. Percibo algo escurridizo. Así se hará. Date prisa. ¿Se El necesita tiempo mi es ayuda? maná. Sí, camarada. Soy tu siervo. Como desees. A tu señal. Ya. Estoy nerviosillo. Vengaré a mi pueblo. Nadie juega conmigo. Deberíamos movernos en breve. Haré lo posible. Muy bien. Sí, camarada. Deberíamos movernos en breve. Estoy Vengaré a mi ansiosa por pueblo. entrar en acción. Estoy nerviosillo. Estoy Percibo algo ansiosa por entrar escurridizo. en acción. Muy bien. Así se hará. ¿Qué pasa? ¿Se necesita mi Estoy ayuda? nerviosillo. Estupendo. Es un placer.
Si activa la alarma, enviarán tropas de élite para detenernos. Haré lo posible. Los guardias de élite vienen a por nosotros. Estupendo. ¿Sí, camarada? Deberíamos movernos en breve. ¿Ya? Percibo algo escurridizo. El tiempo escasea, mortal. Sí. Por la emperatriz. Sí. Sí. A tus órdenes. Por la emperatriz. ¿Qué pasa? Nadie juega conmigo. En el nombre de Adshara. Vengaré a mi pueblo. Vengaré a mi pueblo. Muy bien. Ahora mismo. Así se hará. Estoy nerviosito. Sentid mi ira. ¡Atrás, engendro de la oscuridad! ¡Que la luz os extermine! Haré lo posible. Haré lo posible. ¡Que no llegue hasta la alarma! Así se hará. Muy bien. ¡Atentos! ¡Nos han descubierto! ¡Estupendo! Señálame el camino. Deberíamos movernos en breve. ¿Qué pasa? Por supuesto. ¡Atrás, Percibo engendro algo de la oscuridad! escurridizo. Se hará nuestra voluntad. Estupendo. En el nombre de Adshara. Sí. Sí. Estoy nerviosillo. Date prisa. El tiempo es Se hará malo. Vengaré a mi nuestra pueblo. voluntad. ¿Se necesita mi ayuda? Sentid mi ira. Deberíamos movernos en breve. ¡Venganza! Pa'lante. No hay maná suficiente. Escasea, mortal. Estoy ansiosa por Estoy entrar en sediento acción. de magia. Nadie juega conmigo. ¿Sí, camarada? ¿Ya? Por la emperatriz. ¿Qué pasa? Es un placer. Estupendo. Muy bien. ¿Sí, camarada? Estoy ansiosa Percibo algo por entrar en escurridizo. Deberíamos movernos en breve. Percibo algo escurridizo. Vengaré a mi pueblo. Estoy nerviosillo. ¡Que el fuego os El purgue! tiempo escasea, mortal. ¿Qué pasa? Nadie juega ¿Qué conmigo. pasa? ¿Ya? Se hará nuestra ¿Se voluntad. necesita mi ayuda? Como desees. Estoy ansiosa por entrar en acción. Deberíamos movernos en El breve. tiempo escasea. Así se mortal. hará.
Se hará nuestra voluntad. Vengaré a mi pueblo. Nadie juega conmigo. Estoy nerviosillo. ¿Ya? Percibo algo escurridizo. Los elfos de sangre esperan. Estoy nerviosillo. Vengaré a mi pueblo. ¿Se necesita mi ayuda? Percibo algo escurridizo. ¿Qué pasa? Se hará nuestra voluntad. Estoy ansiosa por entrar en acción. Por Nadjatar. Deberíamos movernos en breve. Nadie juega conmigo. Percibo algo escurridizo. ¿Ya? ¿Qué pasa? El tiempo escasea, mortal. Estupendo. A tus órdenes. Por la Deberíamos emperatriz. movernos en breve. Haré lo posible. Así se hará. Sí. Estupendo. A tus órdenes. Sí. Vengaré a mi pueblo. ¿Sí, camarada? Estoy nerviosillo. Estoy ansiosa por entrar en acción. Vengaré a mi pueblo. Estupendo. Me alegra ver que nuestro príncipe sigue con vida. ¿Órdenes, Alteza? Muy bien. Es un placer. Así se hará. Venganza. ¡Que el fuego os purgue! Haré lo posible. Estupendo. Muy bien. Es un placer. Muy bien. Es un placer. Así se hará. En el nombre de Percibo Shah, algo escurridizo. por la ¿Qué emperatriz. pasa? Estupendo. ¿Se necesita mi ayuda? Estoy nerviosillo. ¿Sí, camarada? ¿Ya? A
tus órdenes. Deberíamos movernos en breve. ¿Se necesita mi ayuda? Por supuesto. Ahora mismo. Pa'lante. Espera. Date prisa. El tiempo es maná. Deberíamos movernos en breve. Percibo algo Nadie escurridizo. juega conmigo. Haré lo posible. Estoy nerviosillo. ¿Qué pasa? El tiempo escasea, mortal. Estupendo. Se hará nuestra ¿Sí, camarada? voluntad. Por la Vengaré imperatriz. a mi pueblo. Es un placer. Estupendo. Muy bien. Así se hará. Haré lo posible. Estupendo. Haré lo posible. Es un placer. Los elfos de sangre esperan. Deberíamos movernos en breve. Muy bien. Así se hará. Haré lo posible. Escasea. Percibo algo escurridizo. Estupendo. Así se hará. Es un placer. Esto es demasiado fácil. Estoy ¡Atacan a sediento nuestras de magia. fuerzas! Vengaré a mi pueblo. Muy bien. Estoy nerviosillo. Estoy ansiosa. Haré por lo entrar posible. en acción. Así se hará. Nadie juega conmigo. ¿Qué pasa? ¿Ya? Estoy nerviosillo. ¡Esos malditos elfos han escapado! ¡No podemos enfrentarnos a ellos solos! No es necesario hacerlo solos. Podemos soltar a estas criaturas contra ellos. ¿Qué pasa? Estupendo. Vengaré a mi pueblo. Pa'lante. Deberíamos movernos en breve. Percibo algo escurridizo. Sí. En el nombre de Azshara, a tus órdenes. Sí. Estupendo. A tus órdenes. En el nombre de Azshara. Eras Adyar. Prueba mi aguijón. Por Nadjatar. Sí. Eras Adyar. Por la emperatriz. Sí. Los elfos de sangre esperan. Deberíamos movernos en breve. Vengaré a mi pueblo. Muy bien. Es un placer. Estupendo. Así se hará.
Haré lo posible. Muy bien. Es un placer. Príncipe Caelzas. Percibo algo escurridizo. Espera. ¿Qué pasa? Muy bien. Te toca. Estoy nerviosillo. ¿Sí, camarada? Fin del viaje, príncipe Caelzas. No te lo pongas difícil. Serviste bien al Kirin Tor, Kazan, pero el viejo orden ha desaparecido. Mi gente y yo saldremos de esta prisión de un modo u otro. Es triste ver cómo se echa a perder un buen mago. Haz lo que tengas que hacer, muchacho. Vengaré a mi pueblo. ¿Se necesita mi ayuda? Deberíamos movernos en breve. Estupendo. Así ¿Sí, se hará. camarada? Haré lo posible. Percibo algo Se escurridizo. hará nuestra voluntad. Estupendo. Nadie juega conmigo. Estoy nerviosillo. Se hará ¿Qué nuestra pasa? voluntad. Así se hará. ¿Qué pasa? Muy bien. Haré lo posible. Es un placer. Por la emperatriz. Estupendo. ¿Se necesita mi ayuda? Estoy nerviosillo. Escasea, mortal. A tus órdenes. Percibo algo escurridizo. Muy bien. Ya. Señálame ¿Se el camino. necesita mi ayuda? ¿Qué te preocupa? Estoy ansioso ¿Sí, camarada? por entrar en acción. ¿Sí, camarada? Deberíamos movernos en breve. Estoy sediento de magia. A tu señal. Date prisa. El Señálame tiempo el es camino. maná. Vengaré a mi pueblo. Es un placer. A tu señal. Percibo algo escurridizo. Así se hará. Haré lo posible. ¿Se necesita mi ayuda? Soy tu siervo. Nadie juega conmigo. Vengaré a mi pueblo. ¿Se necesita mi ayuda? Deberíamos movernos en breve. Espero que esto merezca la pena. Estoy sediento Estoy de magia. nerviosillo. ¿Sí, camarada? ¿Qué pasa? El Estupendo. tiempo escasea, mortal. Estoy nerviosillo. Se hará nuestra voluntad. En el nombre de ¿Qué Adshara, pasa? estoy ansioso. Deberíamos por entrar movernos en acción. breve. Es un placer. Se hará nuestra voluntad. Percibo algo Date escurridizo. prisa. El tiempo es maná. Pa'lante. ¿Se necesita mi ayuda? Los elfos de sangre esperan. Ayúdame Date a prisa. ayudarte. El tiempo es maná.
Vengaré a mi pueblo. ¿Necesitas ayuda, humano? Deberíamos movernos en breve. No te emociones. Vengaré a mi pueblo. Así se hará. ¿Qué se te ofrece, ¿Qué figura? pasa? Muy bien. Haré lo posible. No hay maná suficiente. Haré lo posible. Percibo algo escurridizo. ¿Ya? Estoy nerviosísimo. Pa'lante. Espera. ¿Qué te preocupa? ¿Se necesita mi Vengaré ayuda? a mi pueblo. ¿Se necesita mi ayuda? Deberíamos movernos en Nadie breve. juega conmigo. Percibo algo ¿Qué se te escurridizo. ofrece, figura? ¿Hay alguien herido? ¿Qué pasa? Estoy ansiosa por entrar. Estoy nerviosillo. Nadie juega conmigo. Muy bien. ¡Hombres! ¡Replegaos! ¡Retroceded hacia el portal! Ahora, joven príncipe, damos un último paso hacia el destino.